بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga urip na Allah, supatid na o di itano di kapamagusaya ko may bandag si kumatibo Allah subhanahu wa ta'ala pakapupunagad niyan si kumamanusya o di na sumangatibo Allah adi niyan ni pagatagatag si ko mga manusya inutanway di pamagusaya kakagyadyang kaya kaya sa gadak tano ang barang-barang ang mga tiyuba ang gugulalan sa mga linog, gugulalan sa mga babugrando, gugulalan sa naman nakatitidawa, o isa ko pan ko may pos ang mga miyambang saragon na tiyo ba pnuto ang maladyang ko to kaya landslide o sabad ko mga palautan o sangkairanaw kaya po na ng mga lakungan mga lakungan ang dinetar o mga tatalang dawalay na sa manutong na di tanway di pamagusayin kakagya ang tanong o di man dirugod o anto na imanay ni nagwanto na imapias buwan tanong. So mga ulama na papamagusay niran sir tanong, ayad naman ini na diyang kuto kapakay ng karang tanong Allah subhanahu wa ta'ala na minang katanong mga urip no Allah sagintas ang tanway umani pamilya na maranyan na awid nira na kalso pamilyairan sa gyang kuto akapakang balingan tanusi ko Allah subhanahu wa ta'ala balingan tanusi ko Allah maranyan na ganatan tanong so mga galabaksang kaya dunia ini sa paru Allah subhanahu wa ta'ala na mana nang orang tanong si ko Allah mag-Islam tanong din anto na aplipnehon tanong maurip no Allah yang kaya mga signal inibigay ko tanong Allah na miyang makarere kaya mga signal yang kaya dataro susugunang ko itong mabugrandu sa kaya pakatalinguman yan tanong saan kaya marawi sang kuto November 4 upama ko maroon yan utopia kati nagpakakasabapan sa malamba mga walay tanong apya sumay ito alamba walay tanong sang kaya marawi dama binasa ko kaya tidawa si ko maroon yan na marawi si na kapwalas man sa diyang kay tanong nanto na pan lalangan o di na tumang maran yan na yung tanong. Iman to maurip no Allah na malutano di masa-masak adyang gaya mga katuro Allah subhanahu wa ta'ala bato ng tanong sa ungangan adyang gaya mga tutulan o Allah sa Quran. Miyaro niya na agyang gaya miyang una mga tao ang tunay ini pangidin niyang kiran ko kinipuntag ang kiran wa Allah subhanahu wa ta'ala asabab ko dasiran dan pamimikiran ko kapag punanaw ka kiran ng mga nabi sa ayaman yan nagbalingang kanusi ko agamaw Allah subhanahu wa ta'ala na ay nikidikiran wa Allah na pisugintas yan sirandan ko kiyatiuban yang kiran. Miyaloy na sa suratul Ankabut ayat ay 40. A'udhu billahi minasyaitanir rajim.
وكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليهم حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Diyan, mana ini na may pantagay ko mga tawa piyaman yubo Allah ta'ala kumyang una na bituro Allah uman ni isa sang kuta mga pagtawa miyang una tao miyang una niyo na kaya tiyuba ko kiran na sabab kudusera. Allahu Akbar. So yamanan yan na kapakatana ang kuta murala pugulong no Allah ta'ala ko igad na sabab ko dusa ang kuta mga tosang kuta igad na so sabar kira natin ko Allah faminhum man arsalna alayhim hasiba so ati ko Allah ta'ala so sabar kiran na aya amanan yan na ini siksa mikiran ati ko Allah na siugo na misiran sa mabugrandu. Allahu Akbar. Ginan. Siugo na misira natin manay sa mabograndu na ayamanan yan na miya pulang-pulang siran. Ginan ay baratanan na so ayamanan yan na kaum Mu'ad. So kaum Mu'ad na siugo siran Allah ta'ala sa mabograndu na ayakyati ang kutandu na miyaka pito kagagawiyagu miyaka walo kadaundo na ded na lawan yan ang mabandisandu at yung kuto sigukiran o Allah ini po sakyan na Allah ta'ala ko dunia na danyan ito pakasabra mabagrandu ang mutasumiyang bersiku kaum Mu'ad pitero Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. So manati ko Allah Ta'ala so o pagtao abtun saad na aya piyake aya pinggulalan no kaya binasakiran Allah na ndu aya mananyan na miyaka lalay darg. Allahu Akbar. Amaran yan na diyong utandu amya kabinasa ko kaum Mu'ad na sudagu sang kutandu na tanto apya kalaklak atiya tanto mabugr. Allahu Akbar. Amaran yan na mabugrandu agu maratay dalg ang kuto ini tiyubayan seko kaum Mu'ad sakharaha alayhim 7 layalin wa 8 ayyam na yamanan yan na pinggir ba yan sirandan piyang aras yan sirandan na diyang kutuandu si kumya ka pito ka kagagawi na kumya ka walo ka daundo. Allahu Akbar. Karang niyo sa diyang kutu yamanan yan na dede na marinta sa isa buka minutos na diyang kutu andu kapakatatanan wa Allah subhanahu wa ta'ala husuma mana husuma tu na tundu din adiyang kotandu sa deden marintas kabirin kalapisi subugrundu sa sobraw sa bogr ikompira tanu sa utanya lola samarawi ay idu timyagdam tanu na samano to na miyaka pipira budno to ka minutos na kaya laklakan so umalaklata na karang niyo sang kutua minisukot ko kaum Mu'ad miyaka pito agagawi ang miyaka walo kadaundo na dede na mapatas o kabagrundo fatara al-qawma fiha sar'a nakilaing ka so pagtao sa diyang kutu akya sagar kira na diyang kutu andu ayamanan yan na miya bergesiran din suron mamatay na miya bergesiran kaannahum a'jazu nakhlin khawiyah sa datar siran ayamanan yan na mga itadwa kurma miya pulang-pulang siran
dataro mga itad wa kurma apiamata na emanan yan na miyaka klit siran si sadyang kutu liawaw lupa sang kutay diran na dagkaton kataw makatitig dagkaton kataw ayamanan yan na badami tapas sadyang kutu wa kaya sa gadang kutandu ay nawilan yan so lawang na mga perperaniran na gusto mga ayamiran na gusto mga patamu-tamu kaniran na riyo propetyan ang kutay diran ginan ipituru Allah faminhum man arsalna alaihim hasiba so sabar kira nati Allah putara na siwa na kansandu atantu amabagar uri nandu lolo kanyan sa ayamaran yan na uran adyang kutawaran na tataguan sa mga wator Allahu Akbar yung tauran na tataguan sa mga wator o di na yamanan yan na mga ilo dadataro wator sa kapanad na ini kapulang-pulang madaklataw wa minhum man akhadathu sayha so sawar kiran paman na ayati wallahu ta'ala ini siksa bikiran na biyang ko to mabugur alalis yamanan yan na isaw naman yan na biyang ko to mi paparti mi dadalundug na diyang koto kabugrian ang koto dalandug na gusto kilakilat na gusto party na miya pulang-pulang yan sa badaklataw siyanan sa diyang koto ayaman yan na ini pulang yan mambuanan na si kaumo o kaumo Thamud fa amma Thamud fa uhliku bitaghiya so man so Thamud na aya ini bunuh kiran o Allah ni pulang yang kiran na diyan ko to mga bubugra mga party pagpakapun sa ko to mga tatanog mga dalandag na sa manuto na damang buwan mi alam balang bakiran yuto susiwan wallahu ta'ala sanadi Nabiullah Saleh dairan din para tiaya komunita di umanyang kiran agama agyuto sa Islam ومنهم من خسفنا به الأرض سكمان سسبر kiran atik wallah na aya ini siksa mikiran na liang kolopa ayamanan yan naknabab matag siran leninog kakagyo ko lenugun siran na gubu maulog suingdiran na miolog suingdiran ko di dalam na so leo o lopa mga turugan mga walay na gusto mga tauron na kiatampu ng siran sa diyang kuto madalmalandong kolopa. Sa manuto, na miyang gudaw daw to si Kukaron gusto pagtaon niya. Sabab sa diyang kuto, kaya pangako alaw karon kagiatan to amya kalaitamo, dadad na itatambuian. Nagutanto amya kalaitamo na dadun abanyan babugi sa karamaganda sa kaniyang buhi barabansan na sa kaniyang buhi mawaraw na sa kaniyang buhi amaran yan na mamapar sa kotayngad na miyang gulaw lang adyang koto leninog sa kanyan leninog adyang kotayngad yan na miyalandang ang kotayngad na dadun matuon sa tamanimanto na padiyang panso mga pagtaon niyan nagupadiyan na meron tong sulang wano tamok yan wa minhum man agraqna so panso sabar kira na tigwala na piyak kagutan na misiran na tigwala na gyanan so pagtaon Nuh piyak kagutan wallahu subhanahu wa ta'ala so pagtaon yan siyang kaya kulili nga dunia na dadan na sa timang buwa palaw sa dunia abada digal si isang kutuayamanan yan na masaw Nuh sabab mambusa diyang kuta sobra sumyakan na magatos ragun na dayran din para tiya sa Nuh sa manuto na miya pulang-pulang siran sa ayabu ang miya nambakiran na so makaada sang kuta kapalian wa ma kana Allah liyadlimahum so Allah Ta'ala naknabanian siran di babae nabasu Allah nabanian siran pelalima selimbuti ugay walakin kanu anfusahum yadlimun ugay nasiran amaran yan napaselimbut sa mga ginawailan amaran ni maurib no Allah
na si kumasa uad kaum Uad na inrari ng panso Nabiyullah Hud at tigiran na kagigin ang kaya dudulun kar kami ng kaya agamang kami ni taliyumang ka na di bidim perhatian na taliyuman kay siksa kana imaili as kana tituka nabi na so kaya ararairan ko Nabiyullah Hud nagyang ko tamya kataliyumang kiran so siksa Allah fa'atina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin taliyuman kar kami so din ka di pangal ka mga siksa apun ko Tuhan ka amay kamatanas ka na maranyan na ka mo mga patis ayam yaswa na diyan ko ta dumiyag tuba dunia na miya kaitam so mga gabun na miya bubesiran katigiran apaguran ng tanong na takiniba kadiyang kaya kaya pa kayo tumugabun na dinalman wallahu ta'ala sa siksa masakit siksa malipadas, siksa pakapulang. Yuto miyarwianan wallah sa suratul Ahqaf sa ayat 25. Falamma ra'awhu 'aridan mustaqbil 'awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha 'adabun alim tudammiru kulla shay'in bi'amri rabbiha فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين ونيا ما إلينا ننقطو أم ينغنتم أمرا نغبون papantak niya siya bubalwag sa langit o ito naman mustaqbila awdiyatihim papantak niya sa mga bariwiran, mga indiran kibubalingan niran auto sama nuto na tada miyakat lot-lobad ni gawi na penarintan man tanwang utagya pa ka umaangko to agabun si isang kaya inatagyan ng kaya kulilingarano na babalawagan niya ng kaya lokang kaya ranautan ay katawrong no sabad ng tunay ni mga day adyang kaya bubalawagay bay ni pagurano ka antunay na papantak na diyang kuto agabun sitya marawi qalu hada aridun mumtiruna tapi terwiran agyang kayang babalawag na paguran ng tanong niya bal huwa mastajaltum bihi giran atig wallah so dinyo di pagalok-alokan yuto sa ipugariran si ko Nabiyullahi Hud at tigiran na talinguman ka sa siksa naginan at tigwallah fiha rihun fiha adabun alim dua na napakaumarkano dadal menun wallahu ta'ala so miya kasakit-sakit at maranyan nakasiksaan sa manuto maurip no Allah na diyan ko takya pakauma ang kuto agabun na pagkatinga-tinga sa isa diyang kay ayaman niyan na intino na kagya ko matingar na kaya taguan sa datarong mata na kaya taguan sa datarong ngari iyan na ayaman niyan na lialakaw niya ng kay sa upaksang kay ayaman niyan na Marawi City dahil ni po niyan roho sa katamparuto sa ayaman niyan na public hospital na Mrs. Sagabay sa diyang kanan ang balabala sa Barrio Green sa City Hall na miyailaytan ada makapira ka minutos na yaman na mipkay tubo na da malamba mga walay upama ko piya ka umanya na to sa isa ka oras na kapakay da malambar tanok mga walay sa kay Marawi mahurip no Allah ginan so mga tiyubo Allah tudammiru kulla shay'in na yaman niyan na plus niyan sudah muntaman biamri rabbiha sa sugwa no Tuhan yan fasbahu la yura illa masakinuhum na niya balo yung kota mga pagtawad adid na kili ko yung diran kanya wala sa din walang ba na susol kaniran si ko mga palaw ayaman niyan na mga girba kakad na niran kadhalika nazil qawm al mujrimin ginan
So kapag balas yami, si kuya manan yan na mga tao mimbabaradusa. Mangurip no Allah, pakorientan si Nadyang kanan murala na kanabakagyan minitar kagay isa ko isa gawin na miyada sulinog na badidong pilinog peruman. Ini taimanan na may pagkakasuin mo Allah na din na maragnong ko Allah. Kapakay makaw masutiubayan, kung masoy sundo mo bagar, kung masoy sulinog, kung masoy suhayamanan yan ng mga murala, si kuwapian to na oras na kagaw Allah. Ayabu apniyaw no Allah na ino bitubat tanu anta kada. Ino kiarga antanu anta kada. Sa mananan, namiyalwanan Allah Ta'ala sa Quran, sa Suratul A'raf, ayat ikasyaw pulaw gupito. Afa amin ahlul qura an ya'tiyahum basuna bayatan, wahum naimun. Sa sarigat tiku Allah Ta'ala, so mga tao ko yung sa dikiran pa kauma, so o siksakan, ko katuturuga kiran, si ko kagay. Upama na antay pakagaranti ron sa si ko mabubasa gawi at tuturugan sa mga manusia na di pa ko masulinog, di pa ko masundo, di pa ko maswayamaran niya nakatutong. Sa mananan na dabaw pakagaranti. Afa amin ahlul qura an yatiyahum duhan wa hum yal'abun. Anta kantay pakagaranti ron sa manan yan nasusiksa Allah na di pa ko may gira kapita-pita sa mga manusia na matatambang siran kumagalpukiran. Kung nabuto pa kabalamban ko kapag mo siksa so kabibisita no. So katatambang tano, di tano di ka karyala, di tano di amanan yan nakapaning kawiyagan. Katibuduga pa ka masulinog na pa kawamed, tibuduga pa ka masundo na pa kawamed. O gay nayabu ama punggulaw latano maulip no Allah, nagpaka-representano sa pangli ko Allah. Nabuo pakaripresentano so ayamanan niya nakatubat si ko Allah subhanahu wa ta'ala na gusto kabgay sa sadaka napakadaklantano na yasampur na yan na diyang kuto akapagbalingan tano si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Maurip no Allah supatan tanuboy si ko pamakataling mga raran niya mga oras. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.